Roceng nih. Ini pendekar kereta sport. Kulkas. Oh, aku jangan duduk ke bawah, bawah ya juga. Bang Sidik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam nih Bang Sidik, baru tiba nih Bang Sidik nganter. Alhamdulillah. Bang, bang, gabung Kang, sama yang lain Bang. Nih temen-temen dari Sniper Kacrut ya temen-temen nih, ada Bang Sidik juga nih. Udah datang. Tinggal nanti tunggu yang lain mungkin dalam perjalanan. Bang Buat belum datang. Nah, temen Sniper udah pada kumpul. Ini ada Bang Ade, ada Bang Tiar, ada Bang Tatang juga nih sama temennya. Ini kita kegiatannya mau malam ini apa nih Bang? Ini acara apa Bang? Kita makan-makan bersama teman-teman satu hobi nih. Heeh. Nah, kebetulan kemarin saya habis berburu. Iya. Lumayan banyak lah, jadi kita ukuran. Oke, berarti kayak makan bareng gitu ya Bang ya? Betul. Mantap. Masak-masak lagi, masak. Oh, jangan duduk ke bawah, bawah ya juga. Oh iya, bentar lagi ya. Temen-temen sniper semuanya nih, khususnya nih keluarga besar Sniper Kacrut ya. Juga ada Ngapa itu ya? Enakan di sana tapi lampu ganti ya? Iya. Bisa banyak. Ini dia. Ada ini nggak? Lampu. Ayam. Kemarin ada Oh, ayam. ayam. Udah di, Oh, siap. udah di itu. Nih temen-temen nih, Bang Ade lagi nuangin nasi liwet ini. Tuh, temen-temen dari Sniper. Nah, sebagian dari kumpul ada Bang Tatang, Bang Tiar lagi sono di ujung. Ade lagi nyiapin buat hidangan nanti kita akan makan. Ah, katanya enak. Pimpin tuh kawasan. Iya. Ayo, ayo. Oke teman-teman, sekarang kita Mantap, hasil teman-teman. buruan kemarin Bang City Hunter. Ini ada daging punai sama tekukur ya Bang ya. Siap, mantap. Makan bareng. Ya Bang, makan bareng Bang. Oke, mantap teman-teman. Jadi ada tekukur lah kalau di sini lah ya. Besok nyamatnya udah kena ya. Udah bisa makan-makan lagi. Kirain nggak pada suka. Makanya tidak kena ini. Sama. Kita tidak bisa berbuat apa-apa. Oh, syutingnya. Nasinya. Habisin pokoknya, jangan sisain ya Bang ya. Iya, iya. Habisin dong. Kalau perlu daunnya dikit semua. Kalau nggak dihabisin Bang Sidik bisa nembak agak mau lagi udah pensiun. Kalau nggak dihabisin Bang ya. Posting, kenapa posting? Posting dulu aja. Mau dibawa ke rumah kali. Mau dibawa ke rumah. Kan belum ada tuh. Ya, ya. Balik lagi tuh. Ya, ada yang tahu kan. Habisin. Geser ke sono, geser ke sono. Nah, seruan makan bareng-bareng begini teman-teman. Semua bisa menikmati hasil bukan dari teman-teman sniper. Kebersamaan itu indah. Everything I do so instinctive and so Buku itu passionate. Every yang word I move so bahasa descriptive Jawa. like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that Udah can udah kekenyangan erase all tuh. the past and the Tuh, menantang tuh, di mulut tuh. reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Masa Bang habis makan tekukur makan ya, ini di mulut Mantap apa ya? banget nih. Superior, get off Makan. of me. This ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last and to believe in what you Gimana Bang got. Tias? Luar biasa. Luar biasa. Mantap. Ini biangnya semangka. Iya. I had to do it all myself. Tapi enak sih. Slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough Yang Mantap, Mantap ya. Mulutnya nih. Seger dari kameramen kita, Bang Opik. Sponsor. Streams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've